buat jebrak. Gua nitip. Gua cuma nitip satu. Ame lu pade. Jangan lupa nitip sama lu pade. Nasi Padang. Jangan lupa pakai tunjang. Ame kuah sayur nangka yang rada kentelan.